Di sudut sebuah rumah kayu, seekor cicak kecil bernama Chico tinggal di balik lemari tua. Setiap malam Chico keluar mencari makanan, serangga kecil yang terbang di bawah cahaya lampu. Suatu hari, seekor nyamuk besar dan cepat menantangnya. Chico melompat ke kanan, meleset. Melompat lagi ke kiri, hampir kena. Dengan kecepatan kilat, ia akhirnya menangkap nyamuk itu dengan lidah lengketnya. Namun tiba-tiba ekornya terlepas karena dikejar kucing rumah. Chico panik, tapi berhasil kabur dan bersembunyi di dinding. Ia menatap ekornya yang bergerak sendiri di lantai. Trik alami penyelamat hidupnya. Beberapa minggu kemudian, ekor barunya tumbuh kembali. Chico pun kembali berpetualang, siap menghadapi malam-malam penuh tantangan. Begitulah kisah si cicak kecil pemberani, pahlawan senyap penjaga rumah dari nyamuk.